Un punto importante di agenda energétiko di gabinete aki tabata semper eksplorashon di azeta òf gas. Interes aki a kobra forsa konkreto ku e kompania spañó Repsol for di 3 aña pasá. Visa na 2012 a firma e Product Sharing Agreement ku Repsol. Na 2013, entre febrüari i aprel, asina loke nan ta yama e 2D, e tweedimensioneel seismografisch exploratieonderzoek. I despues a tuma desishon pa bai pa e siguiente fase, ku a tuma lugá na yüni pa ougùstùs na 2014, ku ta un 3D, ku ta driedimensioneel. Esaki ta un eksplorashon muchu mas sofistiká di 2D ku nan a hasi anteriormente. I esaki ta pasando dor di diferente fase pa ku e resultado di estudio aki. Promé mester a prosesá e datonan, ta un proseso sumamente delikado, ku teknologia sumamente avansá. Repsol a finalisá prosesamentu di tur dato i lo pone esaki den karta den dimenshon korekto. Esaki ta sirbi pa e fase di interpretashon di dato. Adishonalmente, e kompania huntu ku su sosio British Gas i Total a tuma muestra adishonal di supsuelo pa ubiká e mihó área den kaso di eventual perforashon futuro. Aki na novèmber, e desishon mester wòrdu tumá si ta bai sigui ku e siguiente fase. Kiko e siguiente fase ta? Ta perforashon di prueba, proefboringen. Proefboringen ta algu hopi kostoso, pa un proefboring fásilmente por kosta mas ku 100 mion di dòler i nan ta bezig ta wak esaki. No lubidá, tur esaki lo tuma lugá na parti panort di Aruba, e 3D ku a wòrdu hasí, ta ongeveer 10 kilometer for di tera di Aruba, anto tin un breedte ongeveer di 80 pa 90 kilometer i tin un diepte, dus un lengte naar het noorden toe, di ongeveer un 30 kilometer. Mas o ménos un 3.200 meter, kilometer kuadrá. Dus un superfisie hopi grandi. Den área aki mira prospekto interesante, pero ainda ta difísil pa señalá resultado konkreto. Ora Repsol start ku e fase análisis sismográfiko di 3D, e multinashonal Total i British Gas a bira sosio di Repsol. Na momento aki Shell tin proseso pa kumpra British Gas. Na òktober aki, Repsol ainda lo por pidi pa posponé e desishon final ku 6 luna adishonal.